Unobangela wokubhubha kukaSteve Biko awukacaci kunanamhlanje, kodwa usapho lwakhe luzimisele ukufumana impendulo. Yamanise nefamily eziliqela ezingama-30. Ezi family ezi ziifamily zabantu abaphathwa ngendlela efanayo noSteve Biko baze baphulukana nobomi babo. Hefegi Timol siyabona into ba kwenzeka ntoni na kwezo nzame. Umbutho kwesusekileyo yi-apartheid era family victims group, and sithathele kuthi into ba siqinisekise into ba urhulumente osiphetheyo uyayiqwalasela le meko. Olu sapho lukholelwa ukuba urhulumente weli akawuniki ingqwalasela oyifaneleyo umba kaSteve Biko. Wayinikela umva ke urhulumente masiyithetheleyo ekubeni ba i-TRC yayiyaleze ii-cases ezi-300 emazijongwe ezazikhe zavela phambi kwayo, idibanisa ke kunye nale kaSteve Biko. Kuyacaca ke into ba abayiyekanga nje ukwenza le nto babeyithunyelwe, bade benza ingenelelo lokuba ingenzeki loo nto leyo. Amalungiselelo wenkqubo yesikhumbuzo ayaqhuba. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, ndiseQonce.